Selalu ku syukuri, begitulah adanya. Dan bila kau ingin sendiri, cepat-cepatlah sampaikan kepadaku, agar ku tak berharap membuat kau bersedih. Bila nanti saatnya telah tiba, ku ingin kau menjadi istriku, berjalan bersamamu dalam teriknya hujan, berlarian ke sana kemari dan tertawa. Namun bila saat berpisah telah tiba, izinkan ku menjaga dirimu, berdua menikmati pelukan di ujung waktu. Sudikah kau temani diriku? اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك مقاماتك عبدا برحمتك يا ارحم الراحمين. تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة